Sebutin. Yang satu tukang nasi uduk. Yang satu tukang gado-gado. Lah iya. Yang satu anak juragan gua. Waduh. Nah, ngebawa-bawanya siapa? Tuh udah yang bapaknya gue lupa dulu, gue nanya dulu. Pak Fikri namanya sawi nih Pak Wis. Pak Wis binti Babe Bahrudin, apa kenal? Lah itu mah anak juragan gua, Bang. Begitu adanya. Oh, jadi nih Bang Fikri yang dari tadi ditunggu-tunggu. Begitu. Eh Bang, kalau emang lontarnya berbidik si burung merpati berkepak hilang anginnya sampai ke kampung Cibatu. Kalau abang datang kemari lantaran si jantung hati, nih abang kudu langkain saya punya palang pintu. Ah, abang lu kata tadi, Bang? Langkain. Ini lu semuanya pada selonjoran. Lah busi salah. Ini. Mata tadi lu bibir kata, sama. Langkain. Ini lu semuanya pada selonjoran. Bergolangkai satu persatu. Busret, lu kira gua gajugan? Lo katanya suruh langkain. Maksud saya berjabanan pukul, Bang. Bang Walim jabanan pukul. Si jawara gua berdua doang, ini dia berempat. Keluarin. Tadi katanya datang kemarin bukan keluar jawara. Ini Ini jawara. apa biji saga? Buset. Lah ini baju hitam baju merah, bukan biji saga. Lu keluarin. Eh bang, salah apa ah? Salah mangap, mangap, ya mangap. Mangap, mangap lagi lu. Apaan terus? Eh bang, kebun nanas jalannya lurus ke kampung Rawa di Semangka. Kalau ayo udah ngejalanin jurus, ada perawan pada suka. Suka ngapain, Bang? Suka jitakin. Musik yang mana musik main itu? Cukup, cukup, berhenti. Taruh pada gumu lagi. Gua tak kecil galak mana? Ada gumo. Kagak, lu tadi apa mbak-mbakan gitu kayak kalong? Itu jurus beksi. Oh, jurus. Beksi itu. Oh, jadi kalau gue dapetin anak perawan sini kudu jago main silat. Itu jago main pukul. Kudu jago main pukul. Itu yang saya cari. Eh, bang, orang ceker juga udah nyiapin ya kalau abang yang minta ya begitu. Ya bang, bang tadi kalau kata bang lontaran ya, apa mana tadi? Berkepak hilang angin. Berkepak hilang anginnya sampai ke Keluar Cibatu. dermu. Mampir bertamu jamuan si kue putu. Kalau emang persyaratan kudu ngelangkain abang punya palang pintu, nih abang saya juga udah siapin jawara yang nomor satu. Buset, jawara lempeng banget kayak bambu tuh bang. Eh bang, asal abang tahu semalam di orkes 10 orang mati. Oh berkelahi. 10 orang mati. Iya berantem. Di orkes 10 orang mati. Iya berantem itu. Lagi joget pada ketiban salon. Oh berantem kali. Eh bang, gua punya pantun buat lo. Lu keluarin. Ijo-ijo si daun sawi, belinya jauh di kali Semarang. Kalau emang abang tahu jago-jago Betawi, nih saya dikit buka permainan. Musrik. Musik. Buset. Cukup. Itu baru sarungnya, belum goloknya. Biar dia rasa. Kasih tahu. Kasih tahu lawan. Lu sebelah sini itu musuh, lu lihat baju lu. Banyak ribut. Baju lu lihat. Oh iya salah ya. Salah. Ah, pulang gua boncengin lu. Jawara lu ya keder. Kagak ada lagi apa? Jagoan lu keluarin. Lah ini gua. Biarin gua yang turun. Lu pegangin. Mana jawara lu? Lono, di banget. Nih gua lawan lu. Jadi lu lawan gua. Iya, mau apa lu? Lu keluarin pantun lu. Eh bang, kenang kenang si gampang geromong, menang sambut talu keprek keprek. Eh depan gua jangan sombong jangan songong, gua liat tampang mulut lu kayak anak tekek. Gua dikata anak tekik. Ya kalau ngomong suka bener dah. Lu samanya aja ke dia. Emang kalau emang gendang sambut bertalu keprek keprek. Prap. Mulut gua di sini. Eh bang kalau emang gendang sambut bertalu keprek keprek. Perapat prepet bunyi trompet. Lu kata tampang mulut gua kayak anak tekek, tapi banyak perawan sini bang yang pada kepelet. Lu buktiin. Gua pantun. Lu pantun doang. Pantun gua. Gua usah lama-lama dah bang. Lite subuhnya hitam dipasang buat menerang. Ini hari kita berantem tak buktiin. Siapa yang mau menang? Udah. Gua kalah. Besok lu mau ulang tahun. Ah, Bangun. lu tadi galak banget lu bebrak-bebrekan. kan lo. Gua ora terima jawara gua dijatuhin. Lalu kagak terima. Mana lawan gua? Lah itu banyak banget. Ah, lu gua tungguin juga lu. Biasa tadi. Gua cek Apa dulu lu? ya. Lalu lawan gua. Gua lawan lu. Bang, gua kenalin jawara.